Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Familljesituatioun an duerno maache mer nach e klengen Exercice iwwer den Imparfait. Ok, dann fänke mer direkt un. Hei ass den Exercice iwwer d'Familljesituatioun an dat ass en Exercice, deen huet d'Tessy eis ausgeschafft. Villmools Merci Tessy. An dat ass net esou einfach wéi ee elo mengt. Do muss ee scho genee den Text liesen an dono dann mat deem richtege Bild kombinéieren. Mir hunn zwee Kanner, zwee Jongen. Jo, da muss een natierlech oppassen, he, mat de Fotoen. Bon, dat do sinn zwee Meedecher, hei sinn dräi Kanner. Ech weess elo net, ob een dat esou gesäit, mee dat ass, jo, dat ass e Jong an e Meedchen. Also ech géing soen, dat wier dann nach Just hei déi lescht Méiglechkeet, déi mer hunn. Mir hunn zwee Kanner, zwee Jongen, an dat gesäit och aus wéi zwee Jongen. Also probéieren ech dat emol ze kombinéieren. Puff, a schonn ass et fort. Mir hunn zwee Kanner, e Jong an e Meedchen. Jo, also ech géing soen, dat wier dann dat heite Bild. Dat ass dann de Jong an dat do ass d'Meedchen. Sou, voilà. An dann, mir hunn dräi Kanner, en Hond an eng Kaz. Jo, do ass den Hond an do ass d'Kaz an ass eent, zwee, dräi Kanner an de Bouf spillt natierlech gär Fussball. Hä? Dat ass jo normal. Sou. An dann, well hu mer net méi esou vill Biller an nach just 3 Textblosen. Uh, dat ass net gutt dat do. Dat gesäit no Sträit aus, also géing ech soen, dat do ass Mir si gescheet. Ja, kënnt an deene beschte Famille vir. An dann, mir hunn zwee Kanner, zwee Meedecher, bon, dat misst dann dat dote sinn. An hei, mir si bestuet. Tiptop, alles richteg. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Also villmools Merci Tessy. Deen Exercice huet mir ganz gutt gefall. Muss ee wierklech oppassen. An dann en aneren Exercice, deen huet d'Steffi eis ausgeschafft. Jo, an da kucke mer eis dat un. An hei geet et ëm den Imparfait. Fëllt den Text aus, sinn oder hunn am Imparfait. An dat ass en Exercice aus dem Buch Lëtzebuergesch fir all Dag, Säite 74. An d'Steffi seet och, Passt op d'N-Reegel op. Maja, da passe mer mol do op. Maache mer e bësse méi grouss, fir dass och jiddwereen dat gutt ka liesen. Also gëschter Owend, mir net doheem. An wann ech hei op déi Këscht klicken, da kréien ech e puer Optiounen. Jo, also ech géing soen, hei ass d'Verb sinn. An da muss ech dat natierlech nach richteg conjugéieren. An dat ass de mir, an dofir géing ech soen, dat ass ware mir, mee den n, dee fält ewech virum m, haha. An dofir misst et sinn, Gëschter Owend ware mir net doheem. Nummer zwee, Wou déi an der Mëttesstonn. A dir? Ech géing och hei soen, dat misst sinn sinn. Also wou waart Dir an der Mëttesstonn? 3, Leschte Weekend ware mir Besuch, dat geet net. Hat mir Besuch geet och net. Et misst sinn hate mir Besuch, mee den N fält ewech wéinst dem M. An dofir leschte Weekend hate mir Besuch. Passt hei och op d'Inversioun op, wann ech glift. Am Plus, dat ass e Supermarché, an deem Buch heescht de Supermarché ebe Plus, am Plus d'Spargele méi bëlleg, an do misst et da sinn waren, well den N, dee bleift virum D, am Plus waren d'Spargele méi bëlleg, an dann de 5, wéi d'Wieder an der Vakanz, wéi. Wéi war, wéi war d'Wieder an der Vakanz? An dann ech, dat misst der sinn, hunn an an der Vergaangenheet, ech hat kee Feeler am Exercice. 7, D'Waasser war. D'Waasser war vill ze kal fir ze schwammen. Hei kee Komma, well et ass direkt fir ze schwammen, et ass näischt méi dotëschent. Wann do elo géing stoe fir an der Schwämm ze schwammen, jo da kënnt natierlech e Komma, gell? An dann den 8, de Bréifdréier war, war näischt fir iech. Géing zwar och goen, mee ech mengen hei ass et, de Bréifdréier hat näischt fir iech. Hien hat kee Bréif fir iech. Wësst der, fréier hunn d'Leit sech Bréiwer geschéckt, haut geet dat alles mat der WhatsApp an Instagram a Mail an esou weider a Zoom. Dat ass fantastesch, déi nei Welt. Dann 9, Viru 5 Joer d'Situatioun anescht. Viru 5 Joer war d'Situatioun anescht. Ja, jo, ganz anescht. An dee leschten, den 10, de Moien War ech vill Aarbecht? Nee, hat. Hat ech vill Aarbecht, géing ech soen. Bon, da sinn ech elo selwer e bësse gespaant, well ech hunn deen Exercice virdrun net preparéiert. An ech hoffen, ech hu kee Feeler gemaach. Een, zwee, dräi. Bravo! Alles richteg. Fantastesch. Da ginn ech erëm zréck a mäin Haaptmenü. Also och dir äh, Steffi e grousse Merci fir deng Hëllef. An da weisen ech iech nach äh, meng Kontaktadressen. Also nach esou Übunge fannt der op exercice.lu, den theoretischen Deel fannt der op grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube. An äh, déi Bicher, mat deenen ech äh, dës Sendungen äh, meeschtens opbauen, dat ass äh, Dat sinn d'Wärmtabellen op Lëtzebuergesch oder d'170 Witzer op Lëtzebuergesch. Voilà. Ech soen Iech äh, villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech wënschen Iech nach e schéinen Dag oder e schéinen Owend. An äh, ah, bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.